Reprezentante Nasoins Unidas iha Timor-Leste sei kontinua apoia governu Timor-Leste hodi alkansa Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, liuliu iha tinan hitu oin mai. Reprezentante Nasoins Unidas iha Timor-Leste, Funmi Balogun informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, kinta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Funmi Balogun esplika, iha enkontru ne'e sira ko'alia kona-ba dezenvolvimentu rurál no prioridade área jestaun bee moos, no oinsá mak Nasoins Unidas bele ajuda governu Timor-Leste. Yes, I came, as you know, because I think I've seen a lot of you before. I'm Funmi Balogun, the UN resident coordinator, and I came to visit His Excellency, to pay a courtesy call on His Excellency, the Vice Prime Minister, Deputy Prime Minister, and to discuss issues of national development, especially rural development, and how Timor-Leste can achieve the Sustainable Development Goals in 7 years, and the availability of UN and UN agencies to support the government and people of Timor-Leste. Ohin ami mai halo reuniaun, enkontru de kortezia ida ho Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, atu mai ko'alia mós kona-ba oinsá Nasoins Unidas bele apoia, ou sei kontinua apoia governu ho povu Timor-Leste, iha atu alkansa Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, liuliu iha tinan hitu oin mai. UN, as I say all the time, UN hasn't got priorities that are separate from what government has set as priorities. And in this instance, we spoke specifically around rural development, access to water, to health, and other services, but also financing. How do you finance, bring investors to social issues in Timor-Leste, and the role of UN in doing that? Because the United Nations, if you know, we're not a donor. We are here at the instance of the government of Timor-Leste, and we're actually paid by with some of the money from the government of Timor-Leste that are paid in New York. So we are here to support the priorities that have been set by the government. We don't set any priorities. Nasoins Unidas nia prioridade la iha, quer dizer, la, nia prioridade, mak prioridade ne'ebé governu deside. Ne'e duni, Nasoins Unidas sei halo servisu nia apoiu ne'e, tuir prioridade ne'ebé mak governu hili ona. Mas ohin iha reuniaun ho Vise-Primeiru-Ministru, ami ko'alia mós kona-ba dezenvolvimentu rurál, kona-ba prioridade área jestaun ba bee moos, i oinsá mak ami bele apoia, liuhusi reuniaun ho Vise-Primeiru-Ministru. I mós fó hanoin fali katak Nasoins Unidas iha ne'e tanba ita-nia Estadu, ita-nia governu, maka liuhusi akordu ho governu. Nasoins Unidas ne'e tanba governu nia desizaun. I saida maka Nasoins Unidas halo mós, deskulpa, ami ko'alia mós kona-ba oinsá maka finansia prioridade sira-ne'e. I ba Nasoins Unidas nia servisu ne'e, sé mak selu Nasoins Unidas, maka país membru sira ne'e Timor-Leste. Timor-Leste tinan-tinan kontribui osan ba iha Nasoins Unidas, iha Nova Iorke, i osan sira-ne'e maka finansia Nasoins Unidas nia atividade. Ne'e duni Nasoins Unidas ne'e hanesan estensaun ida husi governu ninia servisu. No Nasoins Unidas mós durante ne'e fó ona kontribuisaun diretamente ba governu Timor-Leste, liuhusi área saúde, liuliu bainhira Timor-Leste hasoru COVID-19. Nasoins Unidas apoia Timor-Leste asesu ba vasinasaun, no mós oinsá mak bele fó atendimentu saúde ne'ebé di'ak ba komunidade sira. We've had a lot of achievements with government. Again, I would emphasize that the achievements of UN's achievements are also the achievements of the government of Timor-Leste, because we contribute directly to the work of government of Timor-Leste. In health, for example, if you remember during the COVID and all of the strengthening of the health systems to make sure that the government is able to respond to COVID and make vaccines available. Also, medicine availability, that has been done a lot in support with UN. Nutrition, school feeding, making sure that children under 5 mortality, maternal mortality, to reduce maternal mortality. Those are the areas where UN has really been working with government, including also on job creation. UNDP ILO, for example, they've been doing a lot of work on creating, supporting young people with skills, with loans, to be able to get jobs. So those are some of the achievements that we've had with the government. We've worked with border management issues. We've supported the government, the Ministry of Interior, to work around the border management, especially with Indonesia, setting up the systems of immigration when people come in with visa. So it's a lot, it's across all of the development objectives of the country that we've also had achievements. Nasoins Unidas nia atinjimentu, ninia rezultadu, maka rezultadu ne'ebé governu. Tanba kontribuisaun ne'ebé mak Nasoins Unidas hato'o fó diretamente ba governu. Ne'e duni ita bele haree, por ezemplu, área saúde. Liuliu ita ko'alia hanesan durante tempu Covid, Nasoins Unidas fó apoiu ba governu atu hetan asesu ba vasina ba Covid. Fó mós apoiu ba ita-nia sistema saúde atu bele fó atendimentu ida di'ak liután ba ita-nia maluk sira. I mós fó apoiu área hanesan nutrisaun, merenda eskolár, área sira seluk maka apoiu ba ita-nia jestaun iha área fronteirisa. Iha programa atu fasilita ema atu hetan viza, iha imigrasaun, ne'e liuhusi Ministériu Interiór. Iha tan apoiu mós ba área empregu. Liuhusi ILO ka organizasaun internasionál ba ema servisu na'in sira, ida-ne'e mós fó apoiu ba para atu ajuda ita-nia polítika iha área empregu. Ne'e duni, Nasoins Unidas nia apoiu ba governu, maka buat balu ne'ebé governu atinje. Entretantu, Nasoins Unidas mós sei fó apoiu ba governu Timor-Leste iha área malnutrisaun, merenda eskolár, no iha nivel oioin, envolve mós ajénsia oioin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.